Bugün şömineyi yaktık. Burada bir patates topu pişirelim diye. Güzel yanıyor. Şurada patates topumuz. Yanacak biraz daha. Ben yumurtayı koyacağım. Salata yapacağız inşallah. Yalnız ateşimizin birazcık inmesi lazım. Ay. Aman oldu. Buraya bu tarafına koy istedim. Hadi ateşimiz indi. Arkada biraz yanan var ya, o kendi kendine yansın. Aman koyalım pişsin. Ha. Tamam. Yaramaz ateş. Biraz şöyle ben kenarlarına çekeyim. Tamam. Saksağın poşetleri de çekmiş. O patatesimiz de pişmiş. Şimdi salata yapacağız. Patateslerimiz pişti, salatamızı yaptık. Burada taze yapraktan zeytinyağı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.